Praise the Lord, praise the Lord. To dak neli tarik 19 Arkoi chiklo 2026 arni neli ladak prayer center along kevang, lake neli keso ason ason do-o. Lasi kedap kevanglo, amat neli Arnam aphan neli ning chingsampiklo. Lasi hakhi kachipiji aphansi neli chesiklo, neli rong ke, neli men ke Kavi Teronpi, lapen arong ke Badong Presbyterian pensi neli dak kevang. La keso ason kedo, keso ason ke-ong-ongsi neli ladak nangkachopimeji Arnam along kevanglo. Lasi neli keso kekeng artho keso, lapen phang ta keso, neli ri chimun anang tame chiki un-edet ason dolo, iphu angpong ta sopikpik, ekdom iphu ngrengchai titi. Amat lahei keso non ta ingthong-er ingthong-er an anlo. Amatsi neli ladak prayer center group alongsi neli vanglo, amat Jisu Khristo si neliphan lahei keso non metheilo, lasi neli to dak hakhi kachipiji aphansi neli vanglo. Lasi non lason thakthaksi bangphutin akorte a-ik atum pusitame lason lason akeso do pulote ladak Ambinong Bethesda a-group atum along vanglote Arnam nanghonpik, Arnam nangrappik, lasi lahei keso atum aphan an sita nangpimeji Arnam, lasi nanglitum kadokave atum pusitame vang-ikhur tame. Nangliphan choro parpiklo ni, nangli laso Arnam angno hakhi kachipi thek apot. Lasi non nangli kipu la nangli keng keso pu lasi artho tong keso ma lapen ningkan ko-an ma chiklo jon ko-an lo keso tang nangli nangkethanji ma, ko-an akeng keso pen mate medical dam-olo ma, dawai cho-olo ma? Neli keng keso ke aningkan dopiklo, ningkan kep bak ta dolo keng artho keso ke. Amatsi lapu dam piyo, do piyo, lapusonsi klemlo, anpen medical along ta neli dam-olo, dawai ta cho-olo, sita memedet. Titi. Ingte la nangliphang keso pu abang ke, la kachiklo jon ka ningkan an lo? Neliphang keso abang ke ningkan isi si dolo. Ajo me kejang pusitame lapu pebelongde thor ta thor un-e, lapu joker la piyo po. Lasi adap pusita thorji titi, ningkan isi do la phang keso abang ke. Ingka kaprek abang ke pi meyong ho? Kaprek abang ke phu angpong keso, ma ekdom iphu ingreng jing, ingreng. Pulone lason battery kechar ason he, ingreng chai asonsi do, ma ino anta ingthong thai titi neli. Non ke methailo kadi? Non methailo neli. Lahei non amat ke kedo kedam anta do-unlo, non ladak Rongnihang pastorate ameipi along pusita nelitum ke Badong pen dak Rongnihang an ke nelitum halat bom, kevang bom, dam bom, asonsi nelitum keklemlo, ma neli dam-un do-un, lasi nelitum vang rapet, dam rapet a-ik atum, akorte atum anta nangkachorolo, ma neli abang kethan-unlo. Ne lahei keso aphrang ke dam un-e, do un-e an titilo, sita non ke Hambinong Prayer Center along dam amat haladaksi Jisu Khristo si nangpimelo pusi neli kachethan-undun. Praise the Lord, choro parpiklo ni. Ingke nangli kemanghu akeso ta do pu alam ko-an ahok lo ho? Kemanghu keso ta dolo neli ke. Batai isi, pilo ma, September achiklo majong ho neli ne Dongka kedam. Amat Dongka damlo, amat ke Hamren nangsuntuklo. Ui, sangho ma neli si dak klem hur ason. Amat Hamren gari pen nangsuntuklo. Amat kodak lo ne keso neli chipu thekthe. Amatsi suntuklo adim ipu thedetlo amat ke ha, kopulo ho. Arlong juve na damjui neli. Arlong juve na damjuilo, inut amonit chetonglo. Menang an, sarmor, sarmar lo bo. Amat lapu ke konat lo keplap pu-ik ho, pusonsi neli arjudunlo. Amat lapu ke arlong juvelo ni, pusonsi neliphan nangthak. Amat neli abang dak arjap dinglo. Amat pu neli phi chevang jui. Amat neli phi chevang juilo pu, State Bank na arlukrak. State Bank na arlukrak lo, amat hadak alum mensi ako, neli lapu neli phi nangchelanglo amat ke. Kopulo ma hala petrol pump asar nung dipham asonsi nangchecharlo. O lake petrol pump lo le la jo. Pu amat ko neli aphi chirui thuyui. Amat la sari ali alongsi neli kopulo, halat varelo. Ta. Arni ta so hoi. Seta non nangli manghuhelo kadi? Non ne manghuhelo neli. Ta. Lahai kemanghu anta me-etlo, keng keso ta melo, phang keso ta melo, ri chimun keso ta melo neli. Oh, ri chimun keso ta do di. Do. Nangli kemanghu akeso, nangliphu angpong keso, nangliphang keso, nangli ri chimun kachorot, nangli keng artho kachorot, an tame ladak Bethesda Prayer Home along nangli ning kethe pen nangkachordomdun pen ajok non Hemphu Jisu nangpeme-etlo. Non nangli ning karong-ong si hakhi nangkachepilo kadi? Kalanglo, neli ning karong-ong si neli hakhi kachepilo, lasi to dap ta ako neli kachevangthu. Oi ta. Choro parpiklo, ni Arnam hirjume pedonang, te nangli kadokave nangliphan Arnam nangkangjenso apot, ansose Arnam akam klemponthu-ikbom nang dei. Oi, choro parpiklo, dome thakme ta. Kardom.